Hi, nyob zoo, nyob zoo na, hnub no kuv Nkauj Suab rov qab los ntsib nej dua yom. Hnub no ces kuv Nkauj Suab yuav los tham thiab yuav los qhia rau peb txhua leej txhua tus paub hais tias tus tib neeg nws ntxub thiab nws tsis nyiam yus es nws coj zoo li cas no na yom. Yog li ntawd los peb mus kawm paub ua ke na, koj thiaj li paub hais tias tus tib neeg nws ntxub thiab nws tsis nyiam koj es nws zoo li cas no na. Yog li ntawd los peb mus kawm paub ua ke na. Neeg thib ib yog ib hom neeg uas yog yus ua ib yam dab tsi los yog yus nyiam ib yam dab tsi nws nrog yus ua thiab nws nrog yus nyiam. Hom neeg thib ob yog ib hom neeg uas nyob twj ywm, koj ua zoo ces nws hais tias zoo, tab sis yog koj ua phem ces nws hais tias phem no rau koj xwb. Hom neeg thib peb yog ib hom neeg uas tsis nyiam yus, txawm yus ua zoo npaum li twg los nws yeej ntsia tsis pom txog yus txoj kev zoo nyob rau nws lub qhov muag thiab nws txoj kev xav kiag li. Peb ua neeg nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no tsis muaj leej twg xav kom lwm tus ntxub tsis nyiam yus, kuv los kuj ib yam nkaus li thiab. Tab sis hnub no kuv mam li nkag siab thiab paub txog hais tias nyob hauv lub qab ntuj khwb no yuav ua tsis tau kom lwm tus nyiam thiab txhob ntxub yus tag tag. Tus tib neeg nws ntxub yus ces txawm yus yuav ua ib txoj hauj lwm thiab tsis ua hauj lwm dab tsi los nws pom dheev yus xwb nws yeej ntxub yus lawm. Txawm yus yuav ua zoo npaum li cas los lawv yeej tsis pom txog yus txoj kev ua zoo rau lawv li. Lawv yeej ntxub yus theem qhov hais tias lawv twb tsis xav pom yus nyob rau lawv lub zais muag kiag li. Muab piv txwv li hais tias kuv pom ib tug niam tais laus laus nws tab tom yuav hla ib txoj kev tsheb, tab sis kuv hlub tshua txog nws tsam nws hla tsis tau txoj kev tsheb ntawd mus rau sab tid. Yog li ntawd kuv yuav tau tuav tus niam tais ntawd sab tes hla kom dhau txoj kev tsheb ntawd mus rau sab tid. Tab sis tus tib neeg nws ntxub tsis nyiam yus ces nws yuav hais lus rau yus hais tias yus ces lam ua kom khwv xwb, lam ua kom tau ntsej tau muag xwb. Tab sis tus tib neeg nws nyiam thiab nws saib taus yus tsis ntxub yus, nws yuav hais tias kav tsij ua, ua li koj zoo tshaj plaws li lawm. Koj yog ib tug neeg muaj dej siab, siab dawb siab zoo tshaj plaws li. Ua li koj thiaj li yog, ua li koj thiaj li zoo. Tus tib neeg nws nyiam thiab hlub tshua txog yus, nws yuav hais cov lus zoo zoo los rau yus xwb. Tab sis tus tib neeg nws tsis nyiam yus thiab tsis nkag siab yus ces txawm yus yuav ua zoo npaum li twg los nws yeej tsis nyiam yus li qub. Hnub no kuv Nkauj Suab yuav muaj ib lo lus tuaj txhawb lub dag lub zog rau nej cov viv ncaus uas nej tseem tos tos kuv Nkauj Suab cov lus teb thiab cov lus qhia rau nej txhua txhua tus thiab. Hnub no yog hais tias muaj ib tug tib neeg nws ntxub nws thuam koj, txhob maj qaug zog, txhob maj tag kev cia siab rau tus tib neeg nws ntxub thiab nws tab tom thuam koj hnub no. Nco qab ntsoov hais tias hnub no yus yog ib tug neeg txom nyem ces luag yeej saib tsis taus, luag yeej tsis nyiam, luag yeej ntxub txog yus tus neeg txom nyem na. Hnub no yus tseem txom nyem, yus muaj siab muaj ntsws los luag saib zoo li yus tsis yog neeg muaj siab muaj ntsws. Tab sis nco qab ntsoov hais tias hnub yus txom nyem, yus hais lus loj yus hais lus nrov npaum li twg los tsis muaj neeg hnov txog koj cov lus. Tab sis nco qab ntsoov hais tias yog hnub twg koj muaj nyiaj lawm, koj hais ib lo lus xwb, thoob zej thoob zos thoob teb thoob chaw luag hnov thoob luag hnov txhua tag li na. Yog li ntawd nco qab ntsoov hais tias peb txhua tus yuav tau xub xub mus ua ke na. Kuv vam thiab cia siab hais tias yog koj yog tus tau los mloog lawm, koj yuav yog ib tug uas nkag siab txog cov lus kuv Nkauj Suab hais dhau los no thiab. Nco qab ntsoov hais tias peb txhua tus xub xub mus ua ke os.